Tikah tuzing ah Pathian nih lam a kan hruai i Pathian nih a dawtmi Zion Tipil Khrihfabu zumtu nulepa hna he i hawikom i Pathian thawngṭha bia hrawm ti ding le a sinah thluachuah hal ti dingah caanṭha a kan petu Pathian sinah tampi kaa lawm i hi bantuk tein caanṭha a kan petu kan Pastor, lutlai pastor in siseh, rianṭuan hawi hna, Khrihfa upa hna, zumtu dihlak nan cung zong a tampi kaa lawm ti kha chim ka duh. Kan hukum thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan online in caan voikhat cu ka hman cang. Sinain sia Thio nih a chim ding ahcun online zeidah nan chim ti zong cu ka thei ti lo an ti. Maca tu hi pumpak in caan kan pek ṭhanmi si a ka ti i tampi kaa lawm. I kei hi Matupi in si. Matupi ka um ah khin Hakha holh hi ka thiam ngai. Hakha ka phan tik hi Matu holh hi ka thiam deuh. Kha si i zei si khua khoma Matu Hakha in kan chim lai i nanmah tu nih khan Hakha holh in nan ngai te lai ti zong cu sim ka duh. I a cheukhat nih mi a tungniam mi hi biachim hi tawi an ti nain kei hi a sau deuh men lai. Na ruah bantuk zong kha si men lai lo. Sinain thinsau tein ngai ding zong cu kan sawm ṭhan. I tipil Khrihfabu hi tampi rianṭuannak ah CACC kong he pehtlaih ah kan zoh tikah tampi a dirkamtu nan si. Hlan lio zongah CACC ah chairman hna na kan ṭuanpiak. Atu zongah Literature and Publication ṭhana ah Reverend Ram Hun hna, cun accountant zong siseh, Bawinu Foundation kan timi ah khin minung pali si. Leshi CCC a rianṭuantu hi full time in minung paruk nih nan ṭuanmi si. Hi hiti chim ahcun CCC hi nanmah ta si ti awk khi si. Nanmah dirkamnak ah CCC CACC zong hi a ṭhawngmi a si khawh nakhnga hmailei zongah kan dirkam u law thla zong kan campiak ve u ti zong cu sawmchi kan duh. CACC mithmai in zong siseh hi bantuk caan na kan pekmi a si lai tiah khin ka zumh. Keimah lawng ra selaw na kan pe lai lo ka zum lo ka zum. Cucaah cun zei si khoma CACC nan dawt, nan tlaihchan, nan dirkam timi ka hmuh tikah tampi ka lawm timi te kha chim ka duh. Hi Tipil Khrihfabu he kan i theinak hi tlawmpal te chim selaw Reverend Ni Cung Thang hi siangkai timi kan si. I kum thong hnih le kum khat ah khin siang ka dih. I kum thong hnih kum hnih hrawng khin si men lai. Ka naunu pakhat le tu kan nu si lai cu. Mah lio cu kan nu si rih lo. E nan quarter te hin an pahnih in tuna piu thi ding kha si i cu lio cun tu kan pa Dennis hi senior pastor si. E an sin a thla te cu kan hei sam piak, kan va hal i thla kan cam piak. I kan naunu cu tuna piu khin rian cu a ngah, tu kan nu tu hi a ngah lo. I Falam ah khin kan i tong ṭhan. E na ka thei maw ka ti, kan thei lo ti. Zia ma lio pe thla na kan cam piak kha ka ti ka chim i a si maw? Cucu khati maw na hleng ti kha si. E a sin a thla ka cam thlacam ka va kalmi kha a thei ti lo i ka chim ṭhan tikah aw ma lio i pei na ve cang kha ti kha a ka chim i chim duhmi cu kan senior pastor zong siseh CBC Falam ah khin kum nga chung rian kan ṭuan ti i nanmah Khrihfabu he nainiam tein kan thinlung a ummi si ti zong cu chim ka duh. I tuzing in thawngṭha bia tlawmpal te chim ka duh vemi cu tunai ka relmi Baibal ca kha si i tulio caan i kan sining kan boruak kan zoh tikah aho paoh nih ṭhawn le tei hi kan duh cio kha si i nan tlangtar hi a ṭha ngai, sullam zong a ngei ngai, cun man zong a ngei lai tiah khin ka zumhmi si. Keimah nih nan tlangtar khi ka zoh tikah ṭhawnnak le teinak cu zeitindah kan hmuh lai timi Baibal nih a chimmi te kha tlawmpal te chim ka duh ve. Ahopaoh nih ṭhawn le teinak kan hmuh ding hi kan duh cio mi kha si. I ramkhelnak ah ve naingan ye rian a ṭuanmi zong nih party a si zongah an party kha ṭhawn le teinak a hmuh ding hi an duh cio. Sipuai a tuahmi pawl zong nih an rianṭuannak hi ṭhawng le teinak an hmu i phaisa tampi hmuh ding zong cu an duh cio. Lothlomi zong siseh, an lothlonak ah ṭhawng ngai in an ṭuan i thil ṭha tampi a theipar an hmuh ding zong cu an duhmi a si ve. Company rian a ṭuanmi zong siseh, an company an phuaisi ṭhawng i teinak an hmuh ding kha an duh cio. Cu lawng si lo, atu a dam lomi pawl zong nih ṭhawng ngai in teinak an hmuh ding kha an duh cio, dam an duh cio. Cu ve bantukin siang a kaimi pawl zong nih fimnak a kawlmi zong nih khin a cacawnnak khan ṭhawng ngai in pum aa pe i teinak an hmuh mi kha an saduhthah nganmi kha a si ve. Cu lawng si lo kanmah zumtu zong nih Khrihfabu zong nih kan Khrihfabu ṭhawng le teinak kan hmu ding hi kan duh ciomi a si. Cucaah cun aho paoh hi ṭhawng ngai le teinak hmu ding hi kan duh ciomi kha si. A duh lomi hi pakhat hmanh a um lai lo tiah khan kan zumh. Cucaah cun Bible kan zoh tikah hi Bible cafang te biafang te kan zoh tikah Mirang nih cun strong an ti hika cun ralṭha ngai le ṭhawng ngai an ti an zoh tikah hi Bible an tial lio ah an hmanmi biafang te cha an timi anmah Hebrew holh in an hmanmi te kha a si hi a sullam kan zoh tikah taksa lei zong ṭhawng ngai in dam in kan thinlung zong ṭhawng ngai in a dam ding kha a sawh duhmi kha a si. A bikin hi Bible hna an tial te kan zoh tikah atu bantukin ram ṭhat lonak caan si, sifak caan a sin, mangṭam a tlung caan ah an zawtfah tik zongah siseh an thinlung kha ṭhawng ngai in teinak an hmuh dingmi a sawh duhmi te kha a si timi te kha kan hmuh khawhmi a si. I kanmah Khrihfabu hi kan ṭhawng maw kan thinlung zong kan zumhnak zong hi aa ṭhawng maw pum kan i pehnak zong hi aa ṭhawng maw ti zong cu ruah ṭhan ding hi kan si hnga. I kan hnu online khan voikhat ka chim cang i atu zong ka nawl ṭhan lai. Voikhat cu rian a ngei lomi pa rian a kawl i a hmu lo sihmanhsehlaw a hawipa nih rian a ngei lo timi kha a theih tikah inn sak dingah rian a pek. Inn a sak dingmi hi dollar ting hin inn sak dingah rian a pek. Cu tikah kha rian ngei lo pa le tama pa kan ti lai inn satu pa cu a lawm ngai. Hi dollar ting hnih man inn ka sak dingmi hi a ruah tikah an i lawm ngai, a lawm ngai. Cu tikah zeitindah tuak ti a si cun zeitindah ka sak lai? Hi inn zong hi ka lim lai i amah ca zongah zeizat hi dah a tang lai? Zeitindah kaa miat khawh lai ti khi aa zuam peng. Si tikah inn sak cu a thok cang. Tikah a cawkmi thilri hna, thehseh hna siseh, sanphio hna siseh, a cawk tikah a man a fawimi te khi a kawl a kawl a ti i a sak i a lim tikah dollar ting hnih man a sak tikah amah caah dollar 40,000 a tang a ti. A lim tikah kha a hawipa cu a va chimh kha na ka saktermi inn cu ka lim cang a ti. A ṭha. A hawipa nih zong nih khan kha inn tawh kha a rak pu i a sinah a rak ra. Kha hi tawh hi kan pek. Hi inn hi keimah caah a si lo, nangmah caah a si tiah inn taw kha a va pek ti kha a si. Cu tikah kha inn satu pa kha a lungre thei ngai, a ngaichia ngai, a ngaichi tuk. Zei ruangah ti si cun inn a sak tikah a dirmi a hmanmi thilri tung siseh, thir siseh, chanphio siseh, okay, theset a dihlak kha a man a fawimi, a fek lomi a hmanmi kha a theih. A ruahmi cu a chimmi cu a thokka te ah keimah caah a si tiah thei ning law a man a fakmi, a fekmi, a ṭhami hi ka sak hnga tiah a ngaichih ti kha si. A sakmi vialte kha ka a hawipa nih khin a thei lo. A satu ama nih khin a theih. Ama kha a lungre a theih. Cucaah cun chim ka duhmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah siseh, atu kan biakinn kan sak tik zongah siseh, mission rian kan ṭuan tikah siseh, a bu ah kan i tel tikah siseh, pumpak ah siseh, kan tuahmi vialte hi midang nih cu a thei lo, lai lo natein a theitu cu kanmah kan si. Kan i pehtlaihnak hi a fek maw, a ṭha maw, a ṭhawng maw ti zong cu a theitu hi kanmah kan si. Cucaah cun ka innsatu pa kan zoh tikah an thinlung, an ruahnak le an sernak vialte kha phaisa nih a hrawh dih kan ti lai. Phaisa nih a tei tikah an thinlung nih phaisa kha a tei lo, kha rian zong cu a tei lo tiah kan ruah khawhmi kha a si. Cucaah cun nihin ah atu bantuk kan caan, kan ni le khua, kan Chin i kan pawngkam kan zoh tikah kan thinlung hi a ṭhawng taktak maw? Kan thinlung hi kan tei taktak maw? Timi te kha ruah dingah bia maici ah chim ka duhmi a si. I ke hi bia tampi chim ka thiam lo caah keimah bia in ka chim lai lo. Bible chungin a ummi te zeitindah ṭhawnnak le teinak cu zeitindah kan hmuh lai, zeitindah kan co khawh lai timi pakhat pahnih te chim ka duh. Pakhatnak ah David siangpahrang in nunnak Chanrelnak pahnihnak 16 pahra in 11 tiang kan rel tikah zeidah kan hmu ti si ahcun a min thiang cu sungparnak ah hmang u. Bawipa a kawlmi hna lung kha i lawm hna u, a ti pahranak ah. A min thiang cu sungparnak ah hmang u, Bawipa Pathian i min kha. Bawipa a kawlmi hna lung kha i lawm hna u. Bawipa a kawlmi nan thinlung Bawipa a kawlmi hna i lawm u ti kha si. Hleikhatnak kan rel tikah Bawipa le ṭhawnnak kha kawl tuah, a hmai kha kawl lengmang tuah u. Kan thinlung Bawipa kan kawl tikah kan thinlung aa lawm. Asiloah Bawipa kan kawl tikah kan thinlung taktak tein Bawipa kha va kawl ding ti kha si. Hika Bawipa a hmai kha kawl lengmang u, ဘုရားမျက်နှာကိုအမြဲတမ်းရှာဖို့ ဘုရားလိုတော်ရှာဖို့ Bawipa duhnak kawl le a duhnak tuah kha hika kan hmuh khawhmi si. Psalm number 73 kan rel tikah zeidah kan hmu ti si cun 26 ah kan pum le kan ruahnak cu zorchuk hna hmanhsehlaw Pathian kha ka thazaang a si. Kan taksa kan thazaang a dih zongah a zor zongah Pathian cu kan thazaang a si. Amah lawnglawng kha kan herhmi cu a si ko. Salm catialtu nih kan herh bikmi cu amah Pathian lawnglawng kha a si a ti. Hi ka ahcun thilri nakin thilri a ngeitu Pathian kha a biapi deuh tiah a langhtermi kha a si. Salm number thiamthiam hleriatnak 32 kan zoh tikah amah hi a kan thontertu Pathian a si. Damnak a si ah, ṭhawnnak a si ah, nunnak a si ah a kan pektu hi a ngeitu hi amah Pathian a si. Kan kalnak lam a himtertu cu a si. Kan kalnak dingah kan phak duhmi hmun ah phak khawh ding le him tein kalter khawhtu a kan pektu hi amah Pathian a si timi te kha kan hmuh khawh a si. I Proverb phungthluk bia Proverb ah khin kan zoh tikah a ngan dal riatnak 35 kan zoh tikah nga ko sia yoi tui do tu တွေးတောသူသည် အသက်ကိုတွေ့၏။ ထာဝရဘုရား၏ကျေးဇူးတော်ကိုလည်းခံစားရ၏ti kha si. Bawipa nih a chimmi cu keimah a ka kawl i a ka hmuhmi cu nunnak zong an hmu ti kha si. Bawipa a kawl i a hmuhmi vialte cu Bawipa a hmuh lawng kha si loin nunnak zong cu an hmu. ကျေးဇူးတော်ကိုလည်းခံစားရ၏ thluachuah velngeihnak zong cu a co chih ti kha si. Cucaah cun ṭhawnnak le teinak kan hmuh khawhnak ding ahcun pakhatnak ah chim ka duhmi cu Bawipa kan kawl tikah ṭhawnnak le teinak kan hmu ti kha si. Cucaah cun ṭhawnnak a hmuh ṭhawnnak a ngeimi si ding kha biapi ngai. Himnak Bawipa a kawlmi nih cun a hmuhmi hna cu pakhatnak ah ṭhawnnak cun himnak lawmhnak zong cu an hmu ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucaah cun ṭhawnnak le teinak kan hmuh khawhnak ding caah kan Khrihfabu nih zumtu pakhat cio nih hin Bawipa kawl a herh. Bawipa kan kawl ahcun Bawipa hmuh lawng si loin nunnak zong kan hmu, ṭhawnnak zong kan hmu, himnak zong kan hmu timi te kha a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Isaiah dal 40 nak 29. Atu nai ka chim bantuk Bible ca kha tam deuh ka rel lai. I 29 nak kan zoh tikah a dermi le a bami kha thazaang a pek hna. Pathian nih cun a bami, thazaang a dermi, a tuah khawh lomi thil zong tuah khawhnak dingah thazaang a pek hna, lam a hmuhsak hna timi kha kan hmuh. Sawmthumnak ah a nomi hman kha an tha a der tawn i tlangval hman kha an tha a ba ko. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a dih lai lo ti kha si. Hika chim ka duhmi cu hi Bible kan zoh tikah ṭhawnnak le teinak a hmuh duhmi pawl nih cun Bawipa bochan a hau timi te kha chim ka duhmi si. Pakhatnak ah cun Bawipa a kawl lai, a pahnihnak ah cun Bawipa kan bochan lai. Atu kan sining kan zoh tik zongah pumpak kan zumhnak ah kan nunnak ah siseh innchungkhur khar ah siseh Bawipa a bochanmi cu ṭhawnnak le teinak kha an hmuh zungzal timi te kha hika in pahnihnak ah Bawipa a bochanmi pawl cu ṭhawnnak an co teinak an hmuh timi te kha chim ka duh. A pathumnak Chim ka duhmi cu Habakkuk kong kha si, kan theih ciami kha si. Dal thumnak hleikuan ah kan rel tikah zeidah kan hmu ti si cun theipi kung cu par loin misut ruang zong ah a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh. Kawm chung satil run kha um lo in satil inn ah satil kha um hmanh hna hlah seh law ti a tuahmi a ṭuanmi ah thluachuah a hmuh lo zongah satil hna a um lo zongah lo a tuah tikah thei tlai hna a chuak lo zongah a ti. Bawipa ahcun kaa lawm thiamthiam ko lai i a ka khamtu Pathian cu kaa lawm thiamthiam ko lai a ti. Hika zawnte kan zoh tikah vawlei thilri thluachuah a co lo zongah a ti. Bawipa ahcun kaa lawm thiamthiam lai a ti. Hleikuan ah kan rel tikah Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. Ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a ranter hna i tlangsang cungah khan a ka hruai. Thluachuah a co lo zongah a ke kha a fekter a damter i tlangsang sung zongah kal khawhnak le kai khawhnak a kan pek, lam a kan hruai ti kha si. Hika zawn ah tlawmpal te langhter ka duhmi cu thluachuahnak in thluachuah a petu Bawipa Pathian cungah aa lawm timi te kha a lang. Cucaah cu ṭhawnnak le teinak a hmuh duh pawl nih cun Bawipa i lawm zungzal kha a biapi ngai tiah chim ka duhmi kha a si. Cucaah cun caan caan ah kan i lawmnak le kan ṭhawnnak le kan teinak hi thilri hi a si lo timi kha a fiang. Thilri nakin Pathian cungah i lawm kha a biapi deuh, a ṭhawng deuh. Thilri nih hin teinak a kan pek ngaingai maw, hnangamnak a kan pek ngaingai maw, asiloah himnak zong hi a kan pek ngaingai maw, atu zong hi teinak a kan pek ngaingai maw timi kha ruah ding ah tampi thil hi a um. Asinain zeizong vialte nifatinte kan nunnak ah thluachuahnak in thluachuah a ngeitu, a kan petu, lam a kan hruaitu, a kan umpitu, himnak a kan petu, nunnak a kan petu, kha vialte a kan tuahpiaktu Pathian cungah i lawm hi a biapi deuh timi kha a langmi kha si. Cucaah cun ṭhawnnak kan timi hi Bawipa cungah i lawm hi kan ṭhawnnak le kan teinak a si timi kha a pathumnak ah chim ka duh. A dih deng cang. Tawite ka chim lai. A palinak ah chim ka duhmi cu ṭhawnnak le teinak cu zeitindah kan hmuh lai timi ah khan Luke thawngṭha bia dal 20 le dal khat 36 kan rel tikah zeidah kan hmuh ti si cun hi a tlung hnga dingmi thil vialte hi him tein chuak lakin nan tan khawh nakhnga thazaang nan ngeih nakhnga ralring tein um u law thla va cam zungzal ko u tiah a ti. Hika Jesuh Khrih nih Luke thawngṭha bia cabu ah chungah a chimmi cu teinak ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ralring tein um u. Atu nai sayapa zong nih a chim cang. Kan lut kan chuaknak, kan thu kan dirnak, kan ram si ruangah aho paoh i ralrin a herh timi kha a kan chimh. Cucaah cun hika zong ah siseh Satan rianṭuannak kan pawngkan pawngkam ah tampi um, kan rawk khawhmi thil tampi a um. Zumtu hna cu ralring tein um hi a ṭha bik timi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Atu chan hi sanchia a si, i ralring u ti kha a kan chim pengmi kha a si. Cucaah cun Khrihfa zumtu hna zong ralring hi a herh ngai timi kha pakhat na chim ka duh. A pahnihnak ah cun Jesuh Khrih nih kha ṭhawnnak nan ngei nang hnga zei thil vialte hi nan tuah tikah chuak lakin tlamtling tein nan tuah khawhnak ding caah thla cam zungzal u ti kha si. Cucaah cu ṭhawnnak le teinak kan hmuh khawhnak ding caah zumtu caah cun thla cam zungzal hi a si ti kha si. Cucaah cun ṭhawnnak kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa he kan i pehtlai i sunzan in siseh Bawipa he kan i peh Bawipa sinah ṭhawnnak kan hal i bawm kan hal i thla kan cammi hi kan teinak a si timi kha hika langhter ka duhmi si. Amah Jesuh Khrih lila hman hi thihnak a tei khawhnak ding caah fakpi in Gethsemane dum ah thla a cam timi kan hmuh, kan rel tawnmi, kan chim tawnmi kha a si. Amah Jesuh Khrih Pathian Fapa hman hi tei a duh tikah, teinak a herh tikah, harnak a ton tikah thla a cam hnu lawngah kha thil vialte kha a tei khawh kha a si caah kannih zumtu hna cu hi bantuk kan caan ah siseh, pumpak kan nunnak ah siseh, zeizong vialte kan tuah lai kan ti tikah mino hna siseh, hmailei kan khuasaknak ding, kan hmailei kan kalnak ding ah siseh, thlacam bu tein Bawipa he bia ruah i Bawipa aw thei i Bawipa i duhnak tuah i teinak kan hmuh ding kha biapi ngai timi kha hika zawn ah ka langhter duhmi kha a si. Cucaah cun zumtu hna kan dihlak ṭhawnnak kan hmuh khawhnak ding caah teinak kan hmuh khawhnak ding caah thlacamnak hi a biapi ngai. Thla kan cam paoh ahcun Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek lai i teinak zong a kan pek lai. Atu kan sak cuahmahmi kan biakinn zong siseh thlacam kan hau i bawm kan herh, Pathian he i pehtlaih kan herh timi te kha chim ka duhmi kha si. Cucaah cun harnak vialte chungin kan luat khawhnak ding caah Bawipa bochan i Bawipa sinah thla cam zungzal hi kan rian a si timi kha palinak ah chim ka duh. A donghnak si lai. A donghnak le panganak Ṭhawnnak le teinak kan hmuh khawhnak ding caah cun Efesa dal thumnak 14 le 18 kha rel ka duh. Nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan si nakhnga le zumhnak thawngin Khrih cu nan lungthin chungah khua a sak nakhnga, cun sungparnak robuk bua chungin a thlarau thawngin ṭhawnnak an pek hna nakhnga Pathian cu ka nawl ti kha si. Hika Paul nih a chimmi cu ṭhawnnak nan co khawh nakhnga Bawipa Pathian sinah thla kan campiak ti kha a si. I hika cun chunglei nunnak a ti. Hiti kan zoh tikah cun minung cu a lenglei kan nunnak, chunglei kan ti tiah Khrihfa cu kan thei dih cang, kan thlarau le nunnak. Kan cawlcanghnak le kan khuaruahnak le kan ṭuannak zeizong vialte hi chunglei nunnak hi a biapi ngai timi kha hika a langhtermi kha a si. Chunglei nunnak ti tikah thlarau he kan i pehtlaih kha a biapi ngai. Atu Khrihfa kan sinak kan thu kan dirnak zeizong vialte hi thlarau i cawnpimi le thlarau i chimmi le Pathian bia i a kan hruaimi kha a si ko. Cucaah cun chunglei minung sinak a ṭhawn kha biapi ngai. Kan thinlung a ṭhawn lawngah kan taksa zong ṭhawnnak a chuak i teinak zong cu kan co ding kha a si. Cucaah cun kan thinlung a ṭhawn khawhnak ding caah Pathian thlarau he zungzal i pehtlaih kha a biapi ngai. Mai ruahnak sawsawh, mai duhnak sawsawh kha si loin atu nai ka chim bantukin thla kan cam poah Bawipa nih bia a kan chimmi tampi um. Cucaah cun kha kan thlacamnak Bawipa nih a kan lehmi he a nungmi kan si ahcun ṭhawnnak kan ngei lai, teinak zong kan hmu lai. Cu vialte kan tei khawhnak le kan hmuh khawhnak ding caah cun Salm number pakhat ah kan relmi kha a si. Bawipa he aa pehtlaimi si ding kha biapi ngai. Bawipa i a bia kha sun le zan in a ruatmi le a zummi si ding kha biapi ngai. Bawipa bia ah aa nuammi kan si ding kha biapi ngai. A caan caan ah Khrihfa hna thla kan sak, praise and worship thla kan sa, thawngṭha bia kan ngai, kan pek, activity kan ti tuan khi rian tampi kan tuan, pum kan i pek, mission rian, ram that rian kan tuan. Kan tuahmi vialte cungah kan i nuam taktak maw ti kha biapi ngai. Bible ahcun phayai hnuk upat dom nai mui lio ti kha si kawl in mui lio timi cu nuam kha si thazaang thar lak kha si. Thla kan sak tikah kan i nuam ngaingai maw? Thla kan cam tikah kan thinlung a nuam taktak maw? Kan pek tikah tah kan ṭuan tikah tah kan i nuam ngaingai maw? Inn khat khat nan pek lai ti tikah a cu longlong kan ti maw? Kan i nuam ngaingai maw? Thatho tein kan pek maw? Pathian sinah kan kal maw timi kha biapi ngai. Cucaah cun kha bia he kha nifatin te pehtlaih in nun ding kha si. Cucaah cun kha bantuk Bawipa bia a nuammi chun le zan ah Bawipa bia a ruahmi cu tiva pawng ah a dirmi thingkung bantuk a si. A caan a phak tikah kha thingkung cu Kawl nih singlan zu bi a ti. A caan hman tein a thei a par a tlaimi si. A tuahmi kip ah khuaawng a tong lai ti kha si. Cucaah cun hi chim duhmi cu kha thlarau he Pathian bia he pehtlai in sun le zan kan i pehtlai ding kan nun ding kha biapi ngai. A ho paoh atu nai kan pastor pa nih thla cam a ho paoh ka kan thin a phang zan hna zongah kanmah chungkhar hna cu thla kan cam i pung tiah ti tikah kan thlacamnak chikkhat te kan i din. Aho paoh nan si ko lai tiah ka zum. Sinan thla cam lomi pawl cu zei poi lai lo cu. A thla cammi he a tongmi pawl cu chikkhat te cu an i din ko lai. Chim duhmi cu kha bantuk caan zongah ṭhawnnak a kan petu cu Bawipa he kan i pehtlaihnak kha si tiah ka chim ka duhmi kha si. Cucaah cun pumpak kan himnak caah siseh, chunglei kan nunnak, kan thlarau, kan thinlung a ṭhawnnak ding le rian kan ṭuannak zongah siseh, kan ṭhawnnak le teinak kan hmuh khawhnak ding caah cun Bawipa he i pehtlai kha si timi te kha chim ka duh. Atu nai ka chimmi khan nan philh dih cang maw ka thei lo. Pakhatnak ahcun Bawipa kan kawl lai. Bawipa duhnak kan kawl lai. Bawipa minhmai kan kawl lai. Ti kha si. Cun Bawipa sinah Bawipa a bochanmi si ding kha si. Minung thazaang cu zeihmanh cu a caancaan cu kan ṭhawng ko lai natein a taktak ngaingai ahcun Bawipa bochan kha kan ṭhawnnak a si. Bawipa i bochan ding si. Cu lawng si lo, Bawipa sinah i lawm ding si. Bawipa sinah thla cam ding si. A thlarau he pehtlai ding kha si. Kha vialte kan tuah a si ahcun kan tlangtarmi ṭhawnnak kan hmu lai i teinak kan hmu lai. Joshua kan rel tik zong ah siseh, Salm nambat kan rel tik zong ah siseh, hi David siangpahrang nih cun Bawipa cu ka himnak a si, Bawipa cu ka ṭhawnnak a si, Bawipa cu ka teinak a si, teinak cu Bawipa sin a rami a si, ti. Joshua zong cu raldonak lei kha a si caah a mipi hna tampi a hruai tikah a tei dingmi le kha ral a tei i Bawipa nih kammi khua ram a phan khawhnak ding caah ṭhawn ngai le ralṭha ngai um ding kha Bawipa nih a forhfialmi kha si. Moses sinah ka um bantukin ka umpi bantukin nangmah zong kan umpi lai ti kha si. Kha bia kha Joshua nunnak ah a um. A mi le fa hna a hruaimi hna zong cu kha bia he a kalpimi kha si tikah a donghnak chim ahcun Bawipa nih a tinhmi ram ah a phan kho timi kha kan hmuh. Cucaah cun kanmah zong zei bantuk pawngkam ah harnak kan ton zongah atu cu kungsi nung kha kai dih mangṭang zong hi a tlung lai maw tlung lai lo kan thei lo, zei kan si lai kan thei lo. Sinain Bawipa bochan in kan thinlung kan zumnak ṭhawng ngai in hmailei kan kal ding a biapi ngai timi te kha tuzing ah tlawmpal te thawngṭha bia he forhfial duhmi kan duhmi hna a si. Kan theimi Pathian bia kan dihlak caah Bawipa nih thlua in chuah hram seh.